Di sa ko mo speed ayun. Ayo sa. Save lang. Chill ta. Awa sa. Bisa do. Wa di na. Ano speed? Araw. Ano yung Yan annoying. Pero ni duli. Aslit lang Marta. Na silence ako si Kuan. Bro, pagdua ko bro. Ay, tears. Gogi. Annoying. Uy, kumpiyansa. Uy, Wala Patay, gogi. Oo man, kumpiyansa man. so ito eh. Wala yun. Silence ko ni Ruth. Di ko kalayo. Okay. Bitirahan di ka? Wala naman akong dalan yun. Chill lang. Bilang ano? Napakay Orboy. Napara. Di pa napatayin ako. Nagana pa nga. Ilan, tira lang. Nakoy sakre tika. Yeah, sukli lang. Kana lang. Ayan ako. Matay ka. Nakaliw Patrick na yun. Ate na yung silence kung sleep kayo to. Oh, silence man dito buli. Kawai sleep pag ganig nila. Na-miss lang. Napag-speed na lang to na ako daan da. Ilang pwede rin speed. Speed ka karon? Orange man. Mo speed ko karon nyara, hidayong Sige. mamag. Annoying ha. Igutin kayo. Skilly. Tears. Sulti lang pa kuan ka sir ha. Annoying lang yapon ko. Sakri trek. Okay, sakre na. Nice. Target to. Point target. Orb na? O pa? Na-silence ko dira. Okay, tira. Shield mo kagaling mo na. Ay na. Yes, skill. Ginako pa nag-shield si Kuan. Aro, nakaon nila. Bro. Wala na. Naka-orb na. Tira. Shield ko galing. Naka-orb na. Tirahan ka da, sir. Oh, annoying balik. Nasa sila nakuha. Annoying ang balik. Patay na ni. May sleep ko na saps. Wala ko sleep. Patay na yan. Nasakre. Heal. Atay eh. Silence ko kayo. Sige lang. Ako pa shield. Agad wala ning alo. Piti ka. Wala ni. Dako ko kay shield. Sikit. Patay na wala na. Nice ka. Kaya agad din Patay na. Takto kayo sakri trek. Very good kayo. Dugay kayo namatay. Kaya tira. Iyan na niyo. Piyang na. Piyansa. Nakasakre. Sakre yan. Tak niya na. Patay na yan. Oh. Yan. Patay na. Putang kunat. Tugot to. Gilang. Amigos. HP na yan. Wala na sakri. Patay gisulog. Kato sakit kita dito mahil. Annoying lang dyan. Uy. Yan. Marang nistana. Bantay. Sleep. Dagan sir. Annoying dito naratol oh. Dagan diri sa. Pwede ka mo dagan diri sa. Hurot na shield diri sa. Yung sakre sir. Gira. Unya na. Na-sleep si Rook. Di ka mo orb. Come on. Orb na. Sleep ko duwadre. Ay, lapti. Annoying na. Shield mo kagalingon na. Gira. Sakri trek. Nasakre na. Matik na. Patay na rin annoying mo. Aray, ni-rollback. Oh, kibi na lang duha. Ay, nanawing ha. Mamatay na. Di mo kayang i-heal yan, boy.
Nice. Ay, Patay, dagan, patay, dagan, patay. dagan na mo. Payet. Gilang, mas tanan na. KB lang, nice one. Nice one. Nice Panalo one. na yan, boy. Dagan, 10K. dagan. Chill. Nag-10K na. Aro, ito. Ikaw ang pante, ha? Piyansa, hit mo kuha na. Op. Patay na yan si Rook. Ibira ko na. Ano, kibi begini boy. Slow na. Shield na. Gigi. May sakre oh. Nice Wala, one. GG na, Panalo na yan. GG na. Sakre ka sir. Napajud tayo Shield, speed. shield, Barugi. Kanita. Rook. One target lang kayo para ano. Patay na. Ay, kumbir. Oy, Nice. patay. Patay. Dalawa. Nice one. Oh, ayun! Patay mo.